So hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is me, Apa Kabi. Sinang atum kadokave ta arjulonglo. Itum nangjir aphan adi police atum kachene kahulu ketheng kechok alam ke nangtum kadokave ta arjulong tahai. Si laso alam pen langdam pulo tangte ahok lake itum Karbi atum aphan adi kelang plot lapen Karbi atum aphan nangkaphere dorde lapen Karbi atum aphan kachenek binong pu ajat abang si neli abang ta kejongdam kangtung. Athe abang ke thangnat adai avepin pen inut so arlo aphan pinsomar atum thurkrap pen kethengji ke aron ave. Lapen law and order arong abang ke arlosomar atum aphan abang ke pinsomar atum kethengdunji aron ke ave masi ave. Setame halaso along abang ke pedokoklo, pedokok adim abang ke alanglitum alahala itum nangjir aphan so arlo a-police atum aphan pathenglo, setame halaso arlo a-police atum ketheng abang ke pasoksedet pu aning kekangdun pen ajoksi so pinso atum aphan si pathengthulo. Alanglitum abang ke horjunling si alangliphan kethenglo. Pinsomar atum jakong dotik dotik ketheng pen apotsi kopi pulo ma alangli non abang ke hospitalize si chelang nangkoklo. Setame haladak ilitum aphan pachini ateng ke kopi pulo ma hospital along ta si pachelang dam longle set pu alam ta dothulang. Lasi lason ajar ke kopi pulo ma itum aphan adi aron ateng le nangkangsai pi lelo labang ke. Itum akhei atum aphan nangkachenek lapen itum akhei atum aphan nangkelang rem lapen itum akhei atum aphan adi nangkapinrem pu ajat si non abang ke itum jongdam nangkokpo, itum Karbi Anglong arat atum abang ke. Lasi neli pen puji pu abang ta ilitum aphan la-an, itum akhei amonit atum aphan la-an kepachene long abang ke itum Karbi Anglong arat atum ta dodunjoi nangne ma pu ajat abang si neli matha tang. Athe abang ke itum jongsi lapu dodunjoi pulo tangte mo kevangji along ta itum aphan lapuson si itum aphan nangchene bompo lapen thangta itum action en haihe pulo tangte, action jongsi itum en thekthe pulo tangte lason si ani the bompo lapen itum akhei atum abang ke lason si sungdun bompo. Lasi non apor itum kachesong nangji ahut abang ke itum kadokave ta chesong nangji lapen non apor abang ke itum kadokave ta chirinti pet pensi chesong pidun nangji lapen la jitu areng kepasovek, itum nangjir aphan areng kepasovek a-OC aphan abang ke akam pen masi suspend nangji ma pu abang si neli abang ke ka-demand kangtung. Athe abang ke lason son a-ot kave a-OC abang ke itum a-Karbi Anglong along abang ke avedet seta thangthe. Lapen lason son a-ot kave abangphu bangphi atum abang ke itum law and order atum along pen sorplot seta heno ne ma pu ajat abang si matha tang. Athe abang ke alangtum kopi akam si klem nangji ma, komat amonit aphan kosonsi klem nangji ma, lapen komat amonit aphan kosonsi ke-treat nangji ma, latum jongsi chinine pulo tangte law and order along latum kam choklemdun seta thangnat ale avedetji. Lasi itum akhei atum aphan itum aphong aphong lo lason abang aso atum itum aphan nangkachene hedi, lasi aphong aphong ta itum dodunjoi pulo tangte mo kevangji along ta lason si itum phobompo, mo kevangji along ta lason si itum abang ke sungdun nangbompo. Lasi kachesong ahut abang ke itum chirinti pet si chesong nangji lapen itum chunchetik abang ke itum o-edet nangji kachesong ahormu abang ke. La neli viewers atum aphan, neli subscriber atum aphan anta la neli lamarjan kelang atum aphan anta neli chiningrilo, laso aphan abang adi nangtum video share tha lapen laso alam apot abang ke pachethang vek nangji, laso justice abang ke long vek nangji. Inut so arlo aphan, inutver aphan si pinsomar thurpak pen karbu kechok abang ke hingno veklo lake, lake aron ta kali. So arlo atum aphan pulo tangte ho laso arlo atum ko-an ma ketheng kechok la-an si bang ingtonkokpo. Setame pinsomar atum aning jangje pen hadak kethengdunji abang ke aron masi ave. Lason son a-OC a-ot langno atum aphan abang ke sorplot seta lapen suspend seta hingno ne. Itum non apor abang ke kachesong apor lo pusi itum ajakong dotik, itum nangjir apharman hedi justice longle tik abang ke itum un nangji, chesong ver nangji lapen itum amethang akhei atum aphan itum kacherapdun nangji, kacheraikomdun nangji abang ke itum akenangsot. Lapen majok angso angjir aphan le lason vi setame aning jangje dungji lake. Lapen monit a-ok apran aphan a-values abang kachinine atum aphan abang ke itum sodak pen ingsai vek nangji. Lasi choklo, non apor abang ke itum kachesong apor lo pusi kadokave ta chesong rap lonang lapen laso a-OC aphan abang ke itum Karbi Anglong athana apung phirji aphan abang anuttin same bor-i nangpo lapen itum nangjir apharman abang ke itum chesong pidun nangpo, athe kechung ahut abang ke itum cherapdun nangji lapen non apor jongsi itum cherapdun thekthe pulo tangte itum khei chingrum nang lapen khei itum chepacha nangji, lahai kaningje ta thangnat ale avelo. Athe non itum akam keklemdun nangji apor jongsi itum klemdunde, itum rat atum kachetodun nangji apor non chetodunde pulo tangte itum akhei aphan thangnat ta ale avelo.